Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, le 8 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. En group madanm ki travay dan sekter lagrikiltir i zwenn avek Prezidan Faure. En madanm i ganny apwente konman en nouvo ziz Lakour Siprenm. Sa i parmi bann aktivite ki'n organize alokazyon Lazournen Bann Madanm ozordi. Gouvernman i konfirmen ki lakor ki Sesel ek Lenn ti sinyen an 2015, osi byen sa enn ki'n sinyen an Zanvye lo size Assomption, in ariv dan domenn piblik. En lanket in konmanse pour etabli sirkonstans dan sa zafer. Maurice, manm gouvernman pe boykot bann aktivite Prezidan avan ki en mosyon non konfyans i pase dan Parlman, e Premye Minis Britanik i defann son desizyon pour donn en lakey salere Prens Eritye Larabi Saoudit. Nou vwar bann detay. 27 madanm ki travay dan sekter lagrikiltir in rankontre Prezidan Faure State House apremidi. Sa i alokazyon Lazournen Bann Madanm ozordi. E pour komemor sa zour, Madanm Linetta Estico in ganny apwente konman nouvo Sef Egzekitif Lazans Lagrikiltir e i pe ranplas Msye Finlay Racombo ki'n pran son retret. 21 madanm fermye, parmi de sorti lo Praslin, avek sis teknisyen ki travay dan laboratwar lagrikiltir, in pas zot Lazournen Madanm dan en fason spesyal ozordi, kot zot ti rankontre Prezidan Faure pandan en resepsyon ki ti'n organize pour zot. Sa ti osi dan prezans Minis pour Lagrikiltir, Madanm Pamela Charlette. Madanm Mena Celestine i en fermye La Batie e depi lanfans i pe plante. E Madanm Christina Potin i en fermye Val d'Andorre. Son laferm i apel AMC Farm e i annan anviron 20 an depi ki i dan sa metye. Nou'n diskit en pe lo nou lavi fermye, kwa ki nou, depi kiler nou, depi kan nou'n konmans lagrikiltir, kwa ki nou'n fer dan lagrikiltir, kwa ki nou'n achieve, konmsi ki bann defi ki nou annan, ki bann lakontantman osi ki nou'n akonpli. Konmsi en pti pe an gro ki bann lavi bann madanm in fer dan lagrikiltir. Mwan mon kontan. Ozordi Lazournen Bann Madanm, nou'n about ganny en pti rankont avek Prezidan. Ziska prezan mon ankor pe plante, mon al lo bazar tou le Sanmdi parey labitid. La mon annan mwan 71 an, mon ankor pe plante. Madanm Potin ek Madanm Celestine i annan en mesaz pour bann madanm alokazyon zot lazournen. Bann madanm, leve, debrouye. Si avek zot, zot annan kouraz, zot ankor zenn, mwan mon pe tonbe. Pa fer lagrikiltir tonbe akoz nou pa pou gannyen manze pour nou zanfan demen. I nepli tan pour nou fanm ozordi pour dir nou bezwen fye zonm pour anmenn manze kot lakaz. Se nou fanm ki met nou lipye ater, nou dir kwa ki nou bezwen al kwi tanto pour nou zanfan. I nepli tan pour nou fye zonm pour fer nou happy. Pandan sa rankont, Prezidan Faure ti apwent Madanm Linetta Estico konman nouvo Sef Egzekitif Lazans Lagrikiltir. Madanm Estico pe ranplas Msye Finlay Racombo ki ti pran son retret le 5 sa mwan. Madanm Estico in travay dan lagrikiltir pour 30 an e pandan sa dernyen 2 an, i ti Depite Sef Egzekitif sa lazans. Ganny apwente ozordi, mon byen kontan akoz mon annan en parkour 30 an dan lagrikiltir. Mon'n ganny sans pour travay dan diferan seksyon dan lagrikiltir. Mon'n war bann diferan devlopman ki'n arive dan nou sekter, ki annan letan ki ti'n tonbe, annan letan osi ki lagrikiltir ti'n vreman devlope, ti'n avanse. Sa vedir enn mon plan se amelyor sipor ki nou met dan nou fermye. E osi kit sa kontak avek nou fermye, fer sir nou pe ekout nou bann fermye, pe konnen ki zot bann problenm, ki zot bann defi. Akoz ler nou an kontak ek zot, se la ki nou pou konnen ki mannyer nou pou amelyor nou bann servis ki nou pe donn zot. Dan zot mesaz, sa group madanm fermye ek teknisyen i swet tou madanm dan Sesel en bonn fet. Manmzel Hélène Carolus in pret serman konman en nouvo ziz Lakour Siprenm. I ti pret serman pandan en seremoni State House bomaten. Sa ti deroul dan prezans Prezidan Faure, bann envite, enkli manm son fanmir. I, Rosabelle Ellen Carolus, do swear that I will well and truly serve the Republic of Seychelles in the office of puisne judge, and that I will do right in accordance with the Constitution of Seychelles as by law established, and in accordance with the laws of the Republic, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Manmzel Hélène Carolus i senkyenm ziz madanm dan zidisyer Sesel e katriyenm ziz madanm dan Lakour Siprenm. Plizyer o zofisye dan gouvernman, serten manm zidisyer ek fanmir Manmzel Carolus ti asiste seremoni ler i ti pret serman. Avan pran sa pos, Manmzel Carolus ti met Lakour Siprenm en pozisyon i ti pe tenir depi Oktob 2015. E Manmzel Carolus i dir ki dan sa nouvo pos, i a kontinyen kontribye pour fer avanse zidisyer Sesel. Well, evidaman, mon tre fyer akoz sa i en gran loner pour mwan. Dan sa 2 an ki mon'n travay avek zidisyer, mon'n aprann en kantite keksoz. Mon'n fer bokou keksoz nouvo ki avan mon pa ti'n fer, e mon'n osi ganny loportinite pour mwan konnen ki bann keksoz ki nou bezwen fer pour fer zidisyer avanse. And la prezan mon ava ganny loportinite pour kontribye anver sa. Manman Manmzel Carolus, Madanm Sarah Carolus, i dir ki i tre fyer pour son fiy. It's a joy for us and for the family. But it's a hard work, a task laid ahead of her. But I'm sure she will be able to do it with the help of the above. Mon annan lakour ki mon travay ladan. So it will just be bann nouvo cases ki mon pou ganny allocated ki mon pa ti pe gannyen avan. E mon zis kontinyen, akoz mon ti pe already sit an kour. Ok, be ou annan cases ozordi? Ozordi apremidi, mon annan cases, wi. Ok, how many? Nou pa aret travay dan zidisyer kanmenm. 4 er i sonnen, nou mont kot nou, nou kontinyen travay. Wi. Ok, ou annan apepre konbyen case ou annan ozordi? Ozordi nou annan trwa cases, mon annan set. Prezidan Faure in apwent Manmzel Carolus konman en ziz Lakour Siprenm apre rekomandasyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, e osi apre ki in konsilte dirizan lopozisyon. Lot group dimoun ki ti rankontre Prezidan bomaten ti Lasosyasyon Solidarite Bann Madanm Oiseau, alokazyon Lazournen Bann Madanm, byensir. Minis responsab pour Lafanmir, Jeanne Siméon, ti osi akonpanny sa group lo zot vizit. Ki Oiseau i kapab fer pour ranforsi lyen travay avek Minister Lafanmir, ti enn parmi bann size konversasyon ant bann manm Oiseau ek Prezidan Danny Faure. Sa group ti profite alokazyon Lazournen Bann Madanm pour rankontre avek Prezidan. Nou bann manm in fer sorti plizyer pwen ki aktyelman bann issue ki pe afekte sosyete, tel ki pri lavi ki kontinyen ogmante, e osi byen ki nou kapab kontribye kot i konsern striktir sosyete pour fer keksoz vin pli meyer. E enn bann keksoz kle ki nou, nou demande, ler nou get bann maladi ki nou annan dan sosyete ozordi, se nou demande ki nou annan en progranm lafanmir lo medya ki regilye, e nou Oiseau nou pare pour donn koudmen pour fer marse sa progranm. Madanm Elisabeth in dir ki Prezidan Faure in osi pran an konsiderasyon bann fasilite pour donn bann madanm ki vann zot bann komodite obor semen, reget rol lafanmir, espesyalman lafason ki bann zanfan pe ganny elve, parmi plizyer lezot pwen. Group Oiseau in osi demann en sant vokasyonnel pour bann etidyan ki pa kapab swiv sistenm skoler, kot zot a kapab aprann plis bann louvraz teknik pour ranplas bann etranze ki pe travay dan pei. E osi fer bann progranm pour donn plis bann madanm konpetans dan teknolozi. Bann madanm dan Oiseau, i annan omwen 85% ki pa konn nanryen lo computer, met de kote internet, e ozordi in remet nou serten computer pour nou al konmanse deswit, sa i aksyon deswit, pour konmans montre nou bann dimoun konman pour servi en computer, konman pour servi internet, answit swit. Akoz ozordi dan sa lemonn teknolozi ki nou pe viv, bann madanm i bezwen konnen ki teknolozi ki pe pase kot li ler son zanfan i antre. E pli tar dan apremidi, Oiseau in organiz en forum pour bann madanm kot plizyer lorganizasyon in asiste, e bi sa forum i pour sansibiliz bann madanm lo ki mannyer pour pran plis rol dan lasosyete. Nou bann madanm, nou bezwen ini, nou bezwen travay ansanm, nou bezwen montre sa komitman neseser pour nou pran kontrol nou pei, nou sosyete. Touzour pour koensid avek Lazournen Enternasyonal bann Madanm, Air Seychelles in fer en vol spesyal sorti Sesel pour al Johannesburg, Sid Afrik, e tou manm lekipaz ti bann madanm. Kaptenn ti Nicole Changleng. I pa premye fwa ki Kaptenn Changleng i diriz en vol parey kot i annan zis lekipaz madanm abor pour mark Lazournen bann Madanm. E sirpriz pour sa lekipaz madanm, se ki kopilot Derek Imadoa ti prezant zot son bann koleg madanm avek bouke fler zis avan ki zot ti fer zot depar. Pour mark Lazournen Mondyal pour Ronnyon, Sant Dyaliz Renesans in ofer servis dyaliz pour detrwa madanm. Sa i koensid avek Lazournen Enternasyonal bann Madanm. Tenm ki Lorganizasyon Mondyal Lasante in swazir pour sa Lazournen Ronnyon i lasante bann madanm. En zenn madanm ki pa ti le SBC donn son non e filmen son figir, i parmi bann madanm ki ti ganny sa servis pour nanryen. Toudmenm, i annan en konsey pour bann madanm. Mwan, mon pou dir ek bann madanm, i en loportinite pour zot an bonn sante. Zot ronnyon i zot responsabilite. Zot bezwen vreman fer sir. Akoz mwan, mon en paran, mon annan de zanfan. Mon swe se pour mon war mon zanfan grandi. Be zot ki annan sa bon lasante, zot bezwen prezerve, protez li byen, pour zot osi kapab viv healthy pour zot zenerasyon e pour zot fanmir. Avan dyaliz ti konmanse, ti annan en sesyon lo fason pour detekte si en dimoun i annan maladi ronnyon. Dyabet, tansyon e pran pilil pour douler i parmi bann fakter ki ede pour malad ronnyon. Direkter medikal sa sant dyaliz Renaissance, Aninda Chatterjee, ti dir ki i enportan pour fer tes ronnyon boner e ki prevansyon i pli bon. I azoute ki zi fri fer avek kalbas i ede pour redwir risk maladi ronnyon e i pli bon si i kapab ganny servi ansanm avek tretman dyaliz. Sef egzekitif sa sant, Pathra Banerjee, i dir ki lenportans sa sant se pour travay an etrwat kolaborasyon avek gouvernman Sesel pour ede donn pli bon swen lasante. Sa fasilite pe osi anvizaze fer Sesel vin en landrwa kot touris i kapab fer zot tretman. We are here to make a change in medical tourism. We are bringing foreign patients from 16th of this month. We are booked for a lot of foreign patients coming for dialysis. Pour le moman, i annan 10 pasyan ki swiv tretman regilye. 60% ladan i bann zenn madanm. Prezidan Danny Faure pou kit pei dan wikenn pour asiste konferans Lalyans Enternasyonal lo Lenerzi Soler e Some Lenerzi Soler 2018, lo lenvitasyon Premye Minis Lenn, Narendra Modi, e Prezidan Franse Emmanuel Macron ki pou fer New Delhi, Lenn. Lalyans Enternasyonal lo Lenerzi Soler ti lanse an Novanm 2015 kot kozri lo klima Paris, i en lalyans enternasyonal entergouvernmantal ki regroup 121 pei pour maksimiz potansyel leksplwatasyon lenerzi soler. Bi Lalyans Enternasyonal lo Lenerzi Soler se pour moderniz sistenm lenerzi e fourni lenerzi afordab e aksesib pour akseler devlopman ekonomik e redwir lapovrete. Prezidan Faure pou kit pei Sanmdi le 10 e i pou retourn dan pei Merkredi 14 Mars. Mazorite dimoun kot miting piblik ki'n fer Beau Vallon i kont sa lagreman pour fer en fasilite militer lo zil Assomption. Sa ti katriyenm miting rezyonal ki'n fer pour donn plis lenformasyon lo sa lakor. Sa miting pour rezyon Nor i sa enn kot ziska konmela in annan plis partisipasyon manm piblik. Se Vis Prezidan Vincent Meriton ki ti pe diriz sa rankont, ki'n konmans avek en prezantasyon parey lezot miting. Ti annan bokou kestyon ek konsern ki manm piblik in fer sorti. Laplipar in deza ganny demande oparavan dan lezot miting. I annan dimoun ki ti an faver en fasilite militer, me ki ganny konstri e kontrole par gouvernman Sesel. Me lezot dimoun i kont en fasilite lo zil Assomption pour bann rezon lanvironnman. Zis pour konmanse, petet, mon ti a kontan fer resorti ki nou tou nou patriyotik, nou tou nou Seselwa, e i annan parmi nou ki nou annan, bokou nou ki annan desandans Endyen. Alor, letan nou fer nou avansman, nou fer nou lagreman, nou fer li avek respe, e nou pa denigre okenn bann zanmi, nasyon and all that. Regard sa lasose kot i ete la, kot zot sipoze pou ete. Zis dir mwan ki mannyer en bato 100 met pou antre la si pou napa dredging. Environmental impact assessment. In my opinion, things like that should have been done a long time ago, before even signing any agreement. You should have done all this homework first then produce it to our MNAs to have a look at it and see everything is in order, now we're going to ratify or not. Aeronautical or maritime accidents, which is environmental pollution. These threats are arguably augmented by entering into this agreement by virtue of increased air and maritime traffic. I vre, si ou annan plis bato, ou annan plis aktivite, otomatikman i annan plis risk. Me vreman, si ou annan bann bato, bann lekipman ki dan sa landrwa li menm, definitivman ou abilite pour contain en problenm i pou bokou pli vit e i bokou pli efikas. Si ou kapab mazinen i ariv en problenm, en dezas la konmela, i pou pran plis ki en semenn avan ler ou pou kapab ariv anba laba pour ou kapab al fer bann aktivite, pour ou kapab contain sa problenm. Akoz ou bezwen mazinen pour dir sa bann lekipman i bezwen ganny anmenn Mahé premye, apre tir Mahé, anmenn li anba laba. Sa fasilite ki devret ganny fer, akoz mon deza dakor, mon deza fer tou sa bann Assomption, Leta voler ki vini, Sinwan, tou, name it. Mon krwar nou devret fer leksperyans laba. Annou tir India, annou fer nou prop keksoz pour nou. Me pour nou souverennte, mon ti a kontan ki nou defann nou teritwar nou menm. Fer en bet Seselwa. Me Seselwa. Me mon pa krwar nou bezwen zere par Leta. En serten pwisans ki kapab ed nou, swa avek en loan, pour nou kapab fer sa ki neseser, ler nou bann zanmi ki annan ki nonbre enternasyonalman, sa ava ed nou avek bann milyon ki nou bezwen. E si fodre, mon konnen tou Seselwa ti ava kontan sa fason, kekfwa nou ti ava fer en sistenm, ti ava annan shareholders, ti ava pare plito pour zot fer parti the owners of Assomption. E ou pa pe war en tel fasilite kapab annan ownership avek dimoun ki pou aste, ki pou ekspekte i retir son larzan apre en serten kourt dele. Have you got a provision in your existing agreement, or can you make provision for them to get out of it, should the MNAs decide not to ratify the agreement? What will be the situation then? Sa lagreman pour li antre an fors, fodre ganny ratifikasyon Lasanble Nasyonal. Si Lasanble Nasyonal pa ratifye, then fodre li antre an fors. Serten dimoun dan lafoul ti fer resorti ki zot annan en kopi sa lagreman ki ti sinyen an 2015, e osi sa ki zot dir i plan sa fasilite ki osi lo medya sosyal Facebook. Dan son larepons lo sa size, Vis Prezidan ti fer resorti ki napa plan ki'n finalize, lefe ki sa lagreman pa ankor ganny ratifye. E si Lasanble Nasyonal i ratifye, la, e selman la ki nou konmans met en komite lo lipye pour kapab konmans design bann plan. Okenn plan ki'n kapab sirkile i tonbe e nou pe konmans sa anouvo. Alright? Now, bann lagreman ki'n sirkile, mon pa konnen, mon pa'n war mwan, so mon pa kapab komant lo son otantisite. Group Save the Aldabra Group ti pe osi pas en petisyon pour ki sa fasilite pa konstri. Depi avan miting i konmanse, dimoun ti pe sinyen. I pa vedir ki mwan mon pou al vizit Assomption, petet en zour, mon pa konnen. Me selman pour sa ki anvi, pour sa ki enterese dan lanatir, pour sa ki enterese avek prezervasyon, sa i en keksoz ki nou bezwen prezerve. Prosen miting piblik ki pou fer pour rezyon Was pou fer Anse Boileau sa Sanmdi le 10 Mars, 1 er apremidi. E ozordi, gouvernman in konfirmen ki sa premye lakor ki Sesel ek Lenn ti sinyen an 2015, osi byen ki sa enn ki'n sinyen an Zanvye sa lannen, in toulede ariv dan domenn piblik. Semenn pase, Departman Zafer Etranzer ti pibliy serten pwen sa lakor ki'n sinyen sa lannen atraver internet pour permet manm piblik ganny serten lenformasyon ki konteni dan sa lakor. E ozordi, letan ki i ti donn son reaksyon kot lakor in vin piblik, Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki lapolis pe fer lanket pour etabli sirkonstans dan sa zafer. Mon konsider sa konman en breach secrecy ki'n ganny komet par en dimoun. Deswit, mon'n enform Komisyoner Lapolis atraver Minis Dezinyen pour konmans en lanket pour gete lekel ki'n fer sa e pran aksyon neseser. Nou bezwen fer sa Akoz nou pa oule ki dimoun i krwar ki anba bannyer demokrasi, akse a lenformasyon, ki nou kapab pran tou dokiman ki dan gouvernman pour kapab met dan domenn piblik. I annan danze ladan. Nou pa realize ki sa ki nou pe zwe avek. I annan serten eleman sekre, serten eleman militer ki kapab met sekirite pei an danze, ki nou pa realize ki nou pe fer sa zis akoz i annan en serten lelan ki dimoun in tonm ladan e ki nou pa pe realiz konsekans nou bann aksyon. Parey Konstitisyon i garanti anba Lartik 28, dimoun i annan drwa a lenformasyon. Me i annan serten lenformasyon ki nou pa kapab met dan domenn piblik. An sa drwa a lenformasyon, i annan serten restriksyon ki rezonnab dan en sosyete demokratik. Se egzakteman sa ki nou'n fer. E i bezwen ganny fer kler, akoz demen dimoun pou krwar ki avek demokrasi, nou kapab fer sa ki nou le. En lot pwen osi ki mon ti a kontan fer sorti, se ki dan bann miting ki nou'n fer, dimoun i kapab demann son kantite kestyon. Parler miting in ale 2 zerdtan, 2 zerdtan edmi, 3 zerdtan. Me ler dimoun i konmans mank respe pour kanmarad, ler i annan dezord, i pa fason ki nou fer keksoz Sesel. I pa fason ki nou fer keksoz kot nou, e nou pa kapab ekspekte ki nou fer sa dan piblik. Met nou pwen ater, ekout klarifikasyon, si nou pa dakor, nou met nou bann lot pwen devan, me selman sel keksoz ki dezapwentan, fason ki mannyer dimoun i konport nou dan bann miting. Lasanble Nasyonal i zwenn demen 9 er bomaten, kot dirizan lopozisyon dan Lasanble e dirizan zafer gouvernman pou donn repons lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Danny Faure ti prezante Mardi. Sa pou swiv apre avek reaksyon lezot manm dan Lasanble. Sa sesyon, parey labitid, pou an direk lo radyo e osi televizyon. Yer ti fer 20 an depi ki Konsey Nasyonal pour Lazenes i egziste. Pandan en seremoni, bann travayer sa konsey ansanm avek bann zenn ti retras listwar sa konsey. Ti dan sa fason ki sa seremoni pour selebre 20 an legzistans SNYC ti konmanse. Konsey Nasyonal pour Lazenes ti ganny etabli le 7 Mars 1998 pour ed gouvernman devlop polisi konsernan lazenes e pour organiz aktivite ki pou ankouraz bann bon valer parmi bann zenn. Nalizia Laure i en zenn ki an grandisan in pran par dan bann diferan progranm ki sa konsey in met an plas. I dir ki SNYC i sa mouvman ki pe toultan donn zenn loportinite. Mon non selman en zenn, me en zenn ki pe viv avek en serten dezabilite, ki annefe pandan sa 20 an, mon'n toultan dir, ozordi mon profit sa lokazyon pour mon repete, non pa dezabilite, me otreman kapab. Konsey Nasyonal Lazenes in sa mouvman ki'n fer mon konn en keksoz, legalite loportinite. Ser zenn, Sesel ozordi i donn ou sa loportinite pour ou vin sa ki ou anvi vini. E konsey pandan 20 an, wi, 20 an, in fer sir ki in ekout nou laspirasyon e enkorpor li dan tou sa bann progranm ki in fer. Sa seremoni ti osi loportinite pour konsey remersi tou bann ki'n ed zot pandan sa 20 an. Parmi bann ki ti ganny remersi ti annan ansyen Minis Sylvette Pool ek Patrick Pillay. Lezot zofisye ti enkli Marilyn Joseph ek Allen Volcere. Prezidan Faure ti osi form par sa group. Sa senk dimoun ti ganny en pti kado e Minis responsab pour Lazenes, Mitcy Larue, ki ti prezant zot sa lo lapar konsey. Sef Egzekitif SNYC, Alvin Laurence, i dir ki pli gran lakonplisman Konsey Nasyonal pour Lazenes se lankadreman ki zot in donn bann zenn. I osi dir ki SNYC pou kontinyen travay pre avek bann zenn. Alor, ki nou pe ekspekte, se fer sir ki nou toultan gard konsiltasyon ek bann zenn, pour nou konnen ki bann zenn i anvi, e delivre to the maximum avek sa pti gin resours ki nou gannyen. Me direksyon ki nou pe pran, se en direksyon kot bann zenn zot menm, atraver zot bann group, zot pran leadership. Zot ki drive e nou konsey, nou la pour donn zot tou sa sipor ki zot bezwen. En lot aktivite ki'n ganny organize pour selebre 20yenm laniverser Konsey Nasyonal pour Lazenes i en legzibisyon. Atraver sa legzibisyon, bann manm piblik pou ganny sans war bann diferan lakonplisman sa konsey. Sa legzibisyon ozordi in ganny organize dan kad 20yenm laniverser Konsey Nasyonal pour Lazenes, depi son legzistans an 1998 ziska ozordi. Alor, nou'n fer sa legzibisyon pour montre en pti pe, tras en pti pe larout, bann aktivite, progranm, levennman ki'n pase dan Konsey pour sa 20 an. E se la osi ki nou termin nouvel pour ozordi. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.